Ini kebetulan banget tuh deket kosan, deket banget deket gua. Jadi kita kalau mau ngapa-ngapain kita bisa jalan bareng. Bener. Nah, terus sekarang kan lo udah kuliah, udah beres nih. Mau terusin kemana nih? Gua aja bingung mau nerusin kemana, nyari kerja lagi susah. Ya kali ini lo mah udah punya modal, udah muka cantik, badan bagus, nyari kerja apa aja bisa. Mana? Juga bingung nih. Nindi, tidak. Eh, Pak Edon. Eh, ini sama Nindi. Ada mau kemana ini? Ya biasalah, jalan-jalan sore nih. Kebetulan baru kita baru ketemu ini. Iya, ini Cari bertemu angin, nih, Pak. Akrab nih ya. Iya. Iya, akrab. Alhamdulillah sudah sekian lamanya kita tidak bertemu, dipertemukan ini. Oh iya. Suasananya pindah Alhamdulillah ke ya. sini nih. Kerja akrab lagi ya. Iya, Sama ngobrolin alhamdulillah. kerjaan, Pak, lagi nyari kerjaan. Kerjaan. Waduh, kebetulan banget nih lo kerjaan. Di mana? Kerjaan nih. juga. Iya iyalah, saya kan Kamu pada jurusan kerja apa ini? juga. Aku teknik sipil, Pak. Teknik sipil. Waduh, kebetulan kalau teknik sipil pas saya megang pembangunan. Bener, Pak, serius. Benar. Dulu Bangunan dipegangin doang apa aja apa saya gimana bangun. ini? Orang tidur saya bangunin. Iya elah, Kak Edon, serius apa Pak Edon? Iya, serius. Nah, emang kalau masalah pembangunan teknik sipil pasti pembangunan tuh. Teman-teman saya balas tuh, ada yang bikin apartemen. Pak Edon, Ada yang bikin. pelan-pelan, jangan tegang gitu. Kayaknya ada sesuatu apa sih, biasa aja. Ceritanya aja, kita juga Enggak, ngerti. biasa. Aduh, Nggak, gitu. emang Ya, gimana, kalau gimana, Pak Edon? teman saya lagi bikin apartemen. Nanti barangkali dia butuh karyawan atau karyawati. Pas kebetulan memang teknik sipil. Peluang buat kita dong nih, Pak Edon. Di mana kantor Pak Edon? Pas kebetulan kalau emang teknik sipil memang peluang buat situ. Kalau masalah kantornya, nah itu justru saya mau nanya juga. Waktu itu, nah, waktu itu ada di situ tuh, kantornya di situ ada, di sana ada banyak kantornya. Pada tutup sekarang, mungkin pandemi kali ya. Iya. Gimana Nah, sekarang- sih Pak Edon Gimana nawarin? informasinya nggak Kantornya tutup. jelas. Ah, Kita lagi serius, Pak Edon. iya, saya Lagi juga butuh bingung nyari pekerjaan. kantornya. Nanti saya kasih informasi dah kalau ketemu kantornya. Aduh, Pak Edon sekarang kemana nih? Saya mau nggak tahu mau kemana ini. Udah deh, saya mau nyari kerjaan dulu kalau gitu. Ya elah. Eh, ternyata dia juga nganggur. Dia juga lagi nyari kerja. Nggak jelas banget tuh Pak Edon. Ah, udah, ah, udah, udah. Bapak tadi ada-ada aja ya. Kita lagi nyari kerjaan, dia juga ternyata lagi nyari juga. Tahu Pak Edon pakai acara farmasi lah, apartemen lah. Ih, kita tanya-tanya ternyata dia apa? Dia sendiri nganggur lah. Kita mau cari gimana? Mau nyari kerjaan nih. Kok dia tahu nih kita lagi cari kerjaan? Apa dia dengar omongan kita tadi sama Pak Edon? Bisa jadi. Tadi kita nggak tahu ada orangnya, tapi kok dia ikut nyambung ya? Coba aja kali dia benar nyari kerjaan. Coba tanya. Kan gue ngeliat syutingnya tadi. Ya elah abang. Ternyata abang nguping juga tah. Nguping lah. Bininya orang pengangguran nih. Aduh, bang, jangan jelasin kenapa bang? Ntar kalau laki gue denger kan kasihan juga lo bang. Jaga-jaga nama baik laki napa bang? Lu laki lu dia ajak gawenya ogah-ogah mulu sih. Nawarinnya yang bener, laki gue mah aduh bang, pusing. Lu tau sendiri, laki gue udah sekolahnya segitu tapi kan maunya selangit, kerjaannya pengennya yang enak-enak. Terus, terus, Ini ngomong cewek gua baru lihat. Masih bang? Iya itu temen gue. Ya lu punya temen model begini kagak lu kenalin sama gue. Nah ini namanya Nindi. Orang mah jangan lu yang ngomong kalau dia Nindi, biar dia aja yang nyebut namanya. Dia aja kagak mau ngomong. Gimana? Udah biar gua aja. Yaudah tanya-tanya sendiri, orang deket kok. Ya mulai deh beraksi. Siapa namanya? Gue nyebut Nindi ya. Kalau gitu abang kenalan aja langsung dah. Si abang lucu juga kayak tutup toples. Oh, bisa aja. Bidadarinya asar. Ini si ganyang ini. Bentar, bentar, bentar. Kenapa, kenapa? Kenapa, kenapa? Nih, lu berdua lagi butuh kerjaan kan? Nah, pas kalau gitu. Nih, keren. Apa nih, apa nih? Tunggu dulu nih. Gue mau ngasih tahu lu, ini kerjaan sama kerjaan bagus, ya. Ini kerjaan bagus dan cocok buat lu berdua. Cuma yang namanya kerjaan bagus itu butuh izin. Lah kan butuh yang namanya administrasi, perizinan, ya kan? Baik di RT, RW segala macem. Ribet amat, Bang. Ye. Kerjaan segala. Awalnya doang ribet. Sononya? Kesononya mah, beuh, Apa? Ribet juga? Lancar lah, masa ribet juga. Kalau ribet juga mah gua nggak tawarin ke lu. Kali-kali Gua mah kasihan malah sama ribet. lu. Ya lah, lu harus kasihan sama gue. Iya. Gue pengen ke sono, pengen ke sini. Ya itu. Tahu sendiri laki gue kayak gimana. Udah jangan lama-lama. Nah, terus apa nih? Gimana Gue nih harus gimana? sini? Maksudnya gimana, Bang? Ya uang pelicin, biar nih nanti lu lancar, gampang diterima. Ini kerjaan-kerjaan bagus, cocok buat lu berdua. Apalagi Neng Nini. Tapi bener nggak, Bang? Ya bener, masa abang bohong sih, Neng? Udah buru. Berapa licinnya? Gope ya lu udah sana. Ya gope mah lu tahu sendiri, laki gue nganggur, lu minta duit gope ke gue. Ya, gue tahu. Ada juga uang Simpenan. Belanja, Bang. Kemarin si Ganyong nelfon gua ngabarin kalau Ganyong abis setoran ke lu 500 ribu sini. Bilang, sih. Nih, lu ada duit nggak? Ada sih, aku juga. Lu ada gak tuh ini? Ayo, siapa tahu rezeki kita. Lu emang nggak ada simpenan? Ya ada sih, ya namanya buat beli beras tuh pakai dia tahu segala lagi si Ganyong baru ngasih duit lagi gua. Ya gua gak bisa bohong nih kalau gini Ya mah. nggak apa-apa deh, kali aja bener. Kita Emang bisa ada berapa? kerja. Eh Bang, ngomong-ngomong bisa nego kagak? Lu masih kagak yakin nih Apa nih. apa itu? Soalnya bukan lu doang. Ya, yang Dari gue siapa aja? tawarin ini butuh karyawan banyak, termasuk lu, makanya gue tawarin ini yang udah pada setoran sama gua. Tapi nanti ada buktinya ya. Ada, Tapi bener tenang. kan, Bang? Bener, apalagi udah buru sini. Mana? Udah, saya juga. Wah, gua buat beli beras nanti gimana, kurang Ini dong. juga sama buat bayar kosan. Ini kosan lu kalau ini gampang numpang di rumah gua, ini gua makan beras. Berapa, Bang? Ya lama. Bang, Bang, jangan semua, Bang. Kalau dari bawahnya 500 nih udah bener. Enggak, sisain gua 200 ke. Ini gua karena lu temen bininya temen gua. Uang dari kamu mana? Tapi bener ya, Bang, ya? Benar. Awas tuh bohong, Bang. Iya benar. Mah, gua kasar, bilang nama dia lembut. Ya. Gua bilangin laki gua lu. Eh, tenang. Ada 200 ribu, bagi dua deh sama lu deh, kasihan banget nih bener. Cepet-cepet deh. Bener ya, Bang, ya? Iya benar. Awas ya kalau nggak Tungguin, bener. Bang, kabarnya. Bener. Oh. Iya Nindi sayang. Muah. Ih, dasar laki genit. Waduh, nomornya lupa nih. Tadi ditaruh di sini padahal. Wah, Nah, Senangnya pas siapa? banget Pak RW langsung ada depan rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah ditahan sih nyariin Pak RW. Ada apa Ini ini? Pak RW kalau mau buka lowongan kerja yang beneran lah. Ya bener lah, kalau emang ada pekerjaan saya kasih informasi. Ini tapi ngapa jadi mintain duit Pak RW? Aduh. Siapa itu? Lah itu bini saya baru saya pagi kasih duit pagi. Lah siangnya itu si Doer katanya mau Pak RW Wah, jangan nih. jangan-jangan saya disangka minta duit lagi sama dia. Lah bu, mana Bang? Ya, Boro-boro. kirain si Doer lewat. Bini saya bagi duit pagi, Wah. siangnya dikasih Doer katanya buat ngelamar kerja, kerja di pabrik apa di kantorannya gitu. Kata dia dikasih Pak RW. Kata dia mau kerja sama Pak RW, Pak RW, yo ah bohong, Pak RW lu tahu urusan lingkungan, Itu Pak RW juga lagi menyelidiki nih. Menseleki di Nah, Iya. pokoknya begitu dah. Pak RW jangan bohong dah. Nah, ini itu. urusan ketua lingkungan nih Ini kalau begini serius nih. ini ya, ini berarti bikin Gope. jelek nama Pak RW nih. Gope Pak RW, duit gope kan buat saya kan bukan hal yang Ah, kecil. Dia cari orang-orang mintain duit, katanya buat Pak RW, padahal Pak RW kagak tahu apa-apa itu. Bener nih. Ah, makanya kita cari mestinya ini dia, kita selidiki sampai di mana dia. Bener Pak RW nggak tahu. Pantesan kemarin kalau ketemu Pak RW dia ngilang-ngilang mulu. Bener cari Doer berarti. Ah. Pak RW nyari Doer juga. Ya justru itu. Tadi mau saya mau telepon temennya nih kagak ketemu nomornya. Lu cari lu itu. Ayo kita jemput. Gope Kita buat cari saya. sampai ketemu, sampai di mana juga kita cari ini. Iya, duit, Berarti bikin susah kita. iya duit gope yang buat saya kan Bikin la ilaha illallah. jelek nama Pak RW nih. Oh. Harus diperbaiki. Ayo. Duit gope buat saya segini, Pak. Ya, gede itu mah. Oh, gede. Itu memang benar begitu, demikian mintain duit ya. Bener, makanya saya ke Pak RW. Biasanya kan yang ngurus begini kan ketua lingkungan tahu. Wah, kalau gitu berarti ente kena tipu dong ini. Jangan-jangan si Doer kelakuannya begini nih. Iya, kan ente padahal udah berteman lama sama Doer. Ya ilah mah kental sama Doer mah. Berarti itu pagar makan tanaman apa tanaman makan pagar? Hah? Itu mah namanya pagar dari bilik kali mah. Bisa begitu. Pagar makan tanaman. Nah, Ya, ih si Doer nih. Saya pikir Pak RW tahu. Justru Orang ketua itu. lingkungan urusan begini Harus mah. kita cari sampai dapat. Iya, roboh aja kantongnya ntar. Alhamdulillah nih. Ya Allah, dapat rezeki. Yong, ini si Doer sampai hilang amat, ini nggak ada, kita cari dari kemarin. Makanya pinter banget ini, udah kayak belut. Gila, urusan duit hilang dia langsung. Nah, itu kepinteran dia mungkin itu. Mana saya udah sampai berantem-berantem jadiin bini saya nih gara-gara duit gope. Gara-gara yang kemarin 500 ribu. 500 ribu gitu. Ya, kok biar ke rumahnya kemarin kita nggak ada. Ya udah, ke tongkrongannya dulu kali. Ah, kita cek nih, di warung kali. Itu kita ngopi dulu dah sambil Ya, di warung dah. ya. Sambil nyari-nyari. Ribet banget ini bocah ya nyari ini. Ya, mudah-mudahan ketemu. Tuh, Bang Edon tuh lagi ngitung duit, banyak banget duitnya. Tumben. Iya, ngitung duit banyak amat. Nggak biasa-biasanya nih si Doer ngasih duit saya. Hah? Duit dari Doer? Hah, Yuk kita samper nih. Aduh, si Doer kelakuannya nggak berhenti berhenti. Tapi alhamdulillah nambah rezeki. Pak Edon, Ya, lagi ngapain? Lagi ngitung duit nih, dapat rezeki dari si Doer. Kasih duit banyak saya nih. Tumben baik banget dia. Baik dia, uang ini atau uang apa tuh? Coba jelasin. Uang tutup mulut. Punya. Ini kayaknya mah ini Pak RW, Pak Edi. Pak Edi dapat dari si Doer. Iya. Uang tutup mulut katanya. Saya nggak boleh bilang-bilang kalau Doer keluar kota. Eh, kok bilang? Iya. Ini dari si Doer. Posisinya Ini maaf begitu. aja nih, Pak Edi. Ini dari kemarin Pak RW sama saya emang lagi nyari si Doer. Ini urusannya istri saya kena tipu nih sama si Doer. Itu tipu sama si Doer. Tipu sama si Doer. Katanya mau kerja. Wah, tipu nih Doer nih. Ini dari si Doer. Iya. Ini duit bini saya berarti nih. Enak aja. Ya, Pak RW. Belum Ntar dibagi. dulu kita selesain dulu nih. Bagaimana caranya duit ini bisa keambil lagi? Ini gini, Pak Edi. Nah, jelasin, makanya yang jelas. Si Doer Nah. dari kemarin saya sama Pak RW lagi nyariin. Oh, dari kemarin kita Dari nyari-nyari kemarin berdua. kita nyariin ini si Doer Orang ngajak ketemu. kerja orang pakai bayar. Istri Ah. saya kena. Ini duit bini saya ini. Pak RW. Ah, Taranin sono. kasih dulu. Diambil. Nanti urusannya sama Pak RW nanti. Pak Edi nggak kerja apa-apa kan sama si Jangan, Doer? Nggak kerja apa-apa kan sama Doer? Enggak, tapi saya dikasih duit. Ini suruh tutup mulut. Iya. Doer Lah. sekarang di mana? Keluar kota katanya. Oh, ngilang berarti dia. Hilang dia. Ini Ya, kan Pak dia, RW. iya, kena. Ini berarti kena Nah, terus tipu saya, juga dia. Saya dapat rezeki nggak ada dong. Ya enggak, orang duit istri saya ini dari saya nih. Oh, nomornya nggak lain nomornya. Emang tahu duit istri situ? Ada berapa tuh? Gopek. Mas, Pas. Oh, mah. Uang istrinya. uang istri saya. Nah, itu Doer ngajak kerja tapi minta duit. Nah, Pak Edi, dia. mau tanya Pak RW, ini duit bini saya nih. Nah, Doer. udah, kita berangkat. Pak RW, masih rezeki saya berarti. Ah, masih rezeki saya berarti Pak RW ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Satu. Pak RW pegang-pegang nih. Nah, kan ini duit bini lu, Nyong. Duit bini saya udah balik, ada lebihnya. Ada lebihnya. Ah, buat jajan. Ada. Bagi gua dong. Wah, lari amsong lagi deh gua nih.